Сәлам ақыллахым зирак кызлар, егеттер. Хайырлы сәгатьтә безне яратып караган тогры дусларыбыз. Бүген 9 гыйнвар эфирда Тау-Тау хәбәр тапшыруы. Һеҙҙе Урал Усманов Һәм Анастасия Григорьева ихлас сәламләй. хәбәрселәребез әҙерләгән сюжеттар менән кыскаса танышып китәйек. Бүгенге сыгарылышта Дыуан районынан шәп видео яҙма һәм Башҡортостан телевидение тураһында ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәр беләбеҙ. Беҙҙең менән ҡалығыҙ. Ел буена хәбәрселәребез бынамын тигән сюжеттар төшөрҙө. Ҡыҙыҡлы саралар, үҙенсәлекле күргәҙмәләр, төрлө бәйгеләр хаҡында хәбәр итеп торҙолар. Быйылғы йыл да шәп сюжеттарға бай булыр тигән теләктә ҡалабыҙ. Һеҙ беҙгә, дуҫтар, был эштә ярҙам итегеҙ. Ҡыҙыҡлы хәл-ваҡиғаларығыҙ, яңы һөнәрҙәрегеҙ, ҙур һәм бәләкәй еңеүҙәрегеҙ хаҡында хәбәр еткереп тороғоҙ. Бәйләнештә сайтындағы төркөмбеҙ һеҙҙең өсөн һәр ваҡыт асыҡ. Ә беҙ үҙ сиратыбыҙҙа һеҙҙе хәбәрҙәр менән таныштыра башлайбыҙ. Настя, бөгөн ниндәй көн икәнен беләһеңме? 9 ғинуар, шишәмбе шикелле? Уныһы шулай. Ниндәй байрам? Әлләсе белмәйем. Белмәһәң, белеп ҡуй. 9 ғинуар ҡыҙыл түштәр көнө. Ого, һин ҡоштар менән ҡыҙыҡһынаһың икән. Әйе, үҫкәс орнитолог булырға теләйем. Ого, орнитолог? Әлбиттә, ҡоштар донъяһын нығыраҡ өйрәнгем килә һәм уларға ярҙам итергә теләйем. Дөрөҫ әйтәһең, ҡоштарға йәшәүе ауыр, бигерәк тә ҡышҡы һыуыҡтарҙа. Әйе, Настя, шуғаҡтағараҡтар эшләп, уларҙы һыйларға кәрәк. Ҡоштар икмәк валсыҡтарын, төрлө емештәрҙе яратып ашай. Ҡаты һыуыҡтарҙа уларға аҙыҡ табыуы бигерәк ҡыйын шул. Дуҫтар, ҡанатлы дуҫтарыбыҙға бергәләп ярҙам итергә саҡырабыҙ. Изгелек ерҙә ятып ҡалмаҫ. Хәҙер тәүге сюжетҡа күҙ һалайыҡ. Ҡарайыҡ. Ниһайәт, көтөп алған яңы йыл, мөғжизә һәм бүләктәр мәле етте. Был байрамды олоһо ла, кесеһе лә ашҡынып көтөп ала. Һәр кем яңы йылды үҙенсә үткәрә. Мин саржа утырдым. Поделкалар эшләнем. Кыш бабайға күрәктәр төшөрдөм. Телефон һорарым. Күке бабе. Бесәй хуаныр. Бәләкәй генә эт. Ишектән кире. Белмәм. Ишектән Дымопроход. телевизор ҡарайым. Күбите конфеттар асайым. Катокка барам. Яңы йыл байрамын ҡышҡы каникулдарҙы күңелле, матур итеп ҡаршы алайыҡ. Ҡыҙҙар, егеттәр, бер-берегеҙгә бәхет теләргә онотмағыҙ. Кыш бабайҙан бүләкәй нимәләр һоранығыҙ? Ошолар тураһында беҙгә яҙып ебәрергә онотмағыҙ. Инзира Тәүәлбаева, Наил Ғайнуллин, Тау-Тау хәбәр өсөн. Бик шәп сюжет килеп сыҡҡан. Хәбәрсебеҙгә рәхмәт әйтеп, артабан елдек. Беҙ үҙ сиратыбыҙҙа Настя менән ҡарлы бейек хәбәр тауын өйөүҙе дауам итәбеҙ. Мына яңы йыл байрамы һә тигәнсе үтеп китте. Урал, әйт әле, яңы йылды нимәһеҙ йәки кемһеҙ һин күҙ алдына килтерә алмайһың? Настя, бик еңел һорау, әлбиттә, ҡыш бабайһыҙ, ҡарһылыуһыҙ һәм матур итеп биҙәлгән шыршыһыҙ күҙ алдына килтерергә ярамай. Дөрөҫ. Ә бына һин Рәсәйҙәге иң популяр ҡыш бабайҙы беләһеңме? Нисек инде иң популяр? Ул бит берәү генә. Юҡ шул. Мына беҙҙә, мәҫәлән, ҡыш бабай булһа, удмурттарҙа тол бабай, сыуаштарҙа хөлмүчи, үзбәктәрҙә ҡорбобо, төрөктәрҙә ноел мучи. Ого, ҡыҙыҡ. Иң популярға килгәндә минеңсә ул бөйөк Устюктан Дед Мороздыр. Тап шулай. Ҡыш бабайҙар бит тылсымсылар. Эйе инде. Бер тылсым күрһәтәйемме? Әйҙәһең күрһәт. Хәҙер беҙ кире йәйгә әйләнеп ҡайтасаҡбыҙ. Нисек инде әйләнәбеҙ? Яҙманы ҡарап. Улайһа шәберәк ҡарайыҡ. Сәләм, барығыҙға ла. Һеҙ сәйәхәт итергә яратаһығыҙмы? Ә беҙ яратабыҙ. Быйыл беҙ классыбыҙ менән төрлө матур-матур урындарға йөрөнөк. Бөгөн дә сәйәхәтебеҙҙе дауам итәбеҙ. Уҡыу йылы һуңында классыбыҙ менән Салауат эҙҙәре буйлап тигән маршрут буйынса экскурсияға барҙык. Иң тәүҙә Ташбашы йәки Салауат ҡаяһын, Ҡалмыҡлар мәмерйәһен барып күрҙек. Малаяҙ ауылындағы Салауат Юлаев музей директоры Зилә Әмин ҡыҙы Саҙыҡова батырыбыҙ менән бәйле легендалар, ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәр менән бүлеште. Салауат ҡаяһында боронғо кешеләрҙең һүрәттәре барлығы тураһында һөйләне. Ҡалмыҡлар мәмерйәһендә ҡышын да, йәйен дә ҡар ята икән.
Киләһе тукталыш Идрис авылы янындағы Салауат мәмерйәһендә булды. Бында без таштарда һакланган борынгы һүрәтләрне күрдек. Уларга 7000 ел икәнлеге асыкланган. Идрис мәмерйәһе тураһында һөйләп үтегеҙ әле. Идрис мәмерйәһе тураһында беренсе тапҡыр Петр Симон Паллас яҙа 1770 йылда Кисья таш дип, аҙаҡ артабан аны Яҡташ өйө тип йөрөтә башлайҙар. Хәҙерге көндә аны Идрис мәмерйәһе тип йөрөтәләр. Шулай уҡ Салауат Юлаев исемен йөрөтә был мәмерйә. Идрис авылы эргәһендә Зөләйха чишмәһенә лә туҡтаныҡ. Уның да легендаһы үҙенсәлекле. Салауат Юлаевтың һөйгән ҡыҙы Зөләйха менән бәйле ул. Чишмәнән һыу эсеп, көс дәрт алғас, батырыбыҙҙың тыуған ауылы Тәкәй еренә юлландыҡ. Ни өсөн һеҙ ошондай маршрут һайҙанығыҙ? Беренсенән, үҙебеҙҙең яҡтың тәбиғәтен, матурлығын, хозурлығы менән таныштырырға, ә икенсенән, Салауат Юлаевтың тарихын күрһәтеү маҡсаты менән ошо маршрутты һайланыҡ. Экскурсия барышында Зилә Әмин ҡыҙы етенселәргә Шайтан Көҙәй ырыуының барлыҡҡа килеүе, халҡыбыҙҙың милли батыры Салауат Юлаев тураһында легендалар. Шулай уҡ ихтилал ваҡытында Салауат ерендә яндырылған ауылдар тураһында һөйләне. Бөгөнгө көн нисек үтте? Бөгөнгө көндә мин бик бәхетлемен, сөнки классым менән бына ошо матур сәйәхәтте ойоштороп үткәреп ебәрдек. Һәм шуны әйтәһем килә, үҙебеҙҙең уҡыусыларыбыҙ туған төйәктәренең тарихын белеп үҫһендәр. Бөгөнгө экскурсия һиңә оҡшанымы? Бик оҡшаны. Салауат Юлаевтың төрлө легендаларын белдем. Зөләйха чишмәһенең миңә тарихы бик оҡшаны. Мин бик бай ерҙә йәшәйем икән. Бай тарихлы Салауат ере, тыуған еребеҙҙең һоҡланғыс тәбиғәте, күңелдәребеҙҙә мәңге һаҡланасаҡ. Бөгөн беҙ Салауат эҙҙәре буйынса үттек. Беҙ ҙә Салауат кеүек көслө, батыр, рухлы булайыҡ һәм тыуған илебеҙҙе яратайыҡ. Тау-тау хәбәрсен Саҙыҡов Фәрик Һәм Аслыева Айгүзәл. Яҙма өсөн ҙур рәхмәт. Эйе шул. Ысынын әйткәндә, йәйҙе бигерәк һағындырҙы. Яҙманы ҡарағас, хатта студияла йылынған кеүек булды ул. Әммә тышта ҡыш, һәр миҙгелдең үҙ матурлығы бар. Дөрөҫ әйтәһең, Урал. Башҡортостанда ҡыш матур, ә иң һалҡын ҡыш ҡайҙа беләһеңме? Так, Себерҙәлер. Белеп ҡуй, Антарктидала икән. Ого! Мында һауа температураһы -93 градус һыуыҡҡа етә ала. Ого! Мин ундай һыуыҡта йәшәй алмаҫ инем. Шулай уҡ иң һалҡын ҡыштар тип Америка һанала. Термометр унда -62 градус күрһәткәне бар. Әйтер инем, беҙҙә лә көндәр еп-йылы түгел. Бер хатта өшөп киттем. Урал, һин әле эфирға ашамай килдеңме? Ашаным, мин бит асыҡтып тимәйем, ә өшөнөм. Ә бына өшөмәҫ өсөн туйғансы ашарға кәрәк тип минең өләсәйем. Өләсәйең менән тулыһынса килешәм. Бына мин шоколад ашарға бик яратам. Күп шоколад ашау тешкә зыян булһа ла, йөрәккә файда килтерә икән. Ғүмерҙе лә оҙайта тиһәң була. Уны ла белеп ҡуй, Урал. Ярай, Настя. Ә бына беҙҙең эфирҙең оҙонлоғо бары тик 13 минут. Шуға күрә дуҫтарыбыҙҙы киләһе сюжет менән таныштырып өлгөрәйек. Ҡарайыҡ. Был йортта республикабыҙҙың иң мөһим телеканалдары эшләй. Республика халҡы Башҡортостан Юлдаш телеканалын 1959 йылдың 1 мартында ҡарай башлай. Тәүҙә тапшырыуҙар аҡыл ҡарауы фонда барған. Ә тәүге төҫлө һүрәттәр 1985 йылда күрһәтелә. Беҙҙең дуҫтарыбыҙ тележурналисткә микәнен беләме? Журналист ул яңылыҡтарға төшә һәм субтитрҙар уҡый һәм бөтөн донъяға яңылыҡтар һөйләй. Минеңсә, телевидениела эшләгән кешеләр уңған һәм тырышлы кешеләр. Тележурналист ул кем газеткә статьялар яҙа, телевизорда программалар төшөрә. Ул бик файдалы профессия. Минеңсә, тележурналист ул телевидение эшләй. БСТ каналы 2017 йылда ҙур ҡаҙанышҡа эйә булған. Февраль айынан алып, республикабыҙҙың һәр телевизорының 21 каналында БСТ урынлаша. Мин Тамыр ТВ ҡарарға яратам, Ҡурай ТВ ҡарарға яратам. Атай менән әсәй, олатай, өләсәй йырҙар Ҡурай ТВ-ла ҡарайҙар. Тамыр ТВ-ла мин ҡусты менән мультфильмдар ҡарайым. Телевизорда мин сәңгелдәк ҡарайым,
Ең яраткан телепередачам ул Сәңгелдәк. Мин яртам БСТла карага телепрограмма Күстәнәс. Һөйләйләр гаилә турында, балалар турында. Мин телевизорда бик яш карайым. БСның яңалыктар да карайым. Тагы бер кызыклы факт. Тик Башкортостанда гына балалар һәм үҫмерҙәр өсөн Тамыр каналы бар. Тамыр балалар телестудияһы эше 1992 елда Сәңгелдәк тапшырыу менән башланды. 2009 елга тиклем студия проекттары Башкортостан юлдаш телевидениеһы эфирында сыга. Шунан һуң Тамыр айрым телеканалга әйләнә. Ел һайын уның проекттары бик күп лайыклы наградалар йыя. Спорт яратам карарга. Ян һүрәттәр карарга теләр инем. Мин телевизордан хоккей, футбол карайым. Әйткәндәй, Башкортостанга тәүге ТЭФИ Орфеин Тамыр каналы алып кайтты. 2005 елда Куралай әкияте өсөн телевидение өлкәһенең иң югары призына лайык булдык. Ә хәзер Тамырдың еңеүҙәрен һанап та өлгөрмәйбеҙ. Ибраһим Мөстәков, Вахит Хәлимов, Тау-Тау хәбәр өсөн. Хәбәрсебеҙгә ҙур рәхмәт. Ә беҙҙең эфирбыҙ аҙ ғына лайыҡлашты. Бөгөнгә был һуңғай сюжет булды. Дуҫтар, һеҙгә күтәренке кәйефтәр һәм каникулдар теләр инем, ләкин улар бөттөләр. Шуға беҙ һеҙ менән хушлашабыҙ. Әйе, Настя, шулай шул. Ваҡытығыҙҙы онотолмаҫлыҡ итеп үткәрегеҙ. Тау-Тау хәбәрҙе лә ҡарарға онотмағыҙ. Бөгөн һеҙҙең менән иң матур Анастасия Григорьева Һәм иң шәп Урал Усманов булды. Ҡыҙҙар, егеттәр, яңылыҡтар тауын бергәләп өйәйек. Һин дә беҙгә ҡушыл. Хушығыҙ!